Ce soir, elle nous rappelle une chose essentielle. La poésie n'est pas un art figé, elle est vivante, mouvante, et quand elle rencontre le hip-hop, elle devient irrésistible. Et bien sûr, l'Archipel Butor, le laboratoire des possibles. Derrière ce projet un peu fou, il y a l'Archipel Butor, un lieu dédié à la création, à la mémoire de Michel Butor et à l'audace artistique. C'est à Lucinge, non loin d'ici, que tout a commencé. Océane Sinicropi, qui connaît bien Audrey de Buchères, elle avait postulé à une résidence d'artiste il y a quelques années, a eu une idée. Et si pour célébrer le centenaire de Butor, on lui offrait une seconde jeunesse en rap? L'Archipel Butor, c'est ça, un endroit où les idées osent se rencontrer, où les disciplines s'entremêlent, où l'on refuse de choisir entre tradition et modernité. Ce soir, il nous prouve que Butor, souvent perçu comme un auteur complexe, peut aussi être populaire au meilleur sens du terme. Et pourquoi cette soirée est-elle unique? D'abord parce que vous allez vivre une rencontre inédite. Le hip-hop et la poésie ne sont pas si éloignés. L'un et l'autre jouent avec les mots, les rythmes et les silences. Ce soir, ils ne se côtoient pas, ils fusionnent. Ensuite, vous participerez par votre présence à un hommage vivant. Butor mérite mieux qu'un hommage poussiéreux. Ce soir, on le célèbre comme il se doit, avec panache, avec audace et surtout avec joie. Mais aussi un plateau radio en direct, parce que la radio, c'est l'art de l'instant, de l'échange, de la surprise. Et ce soir, nous allons le vivre ensemble, en direct, depuis les Salles Gosses. Un lieu qui, décidément, porte bien son nom, mais pour de bonnes raisons. Et pour terminer, une soirée pour tous. Que vous soyez amateur de poésie, de rap ou simplement curieux, cette soirée est faite pour vous. Parce que le vrai luxe, ce n'est pas de tout comprendre, c'est de se laisser porter. Alors, chères auditrices, auditeurs, prêts à embarquer pour ce voyage, un voyage au Butor, ce géant de la littérature va se mettre à swinguer, mais toujours avec élégance, où la poésie va trouver un nouveau souffle et où le hip-hop va prouver qu'il peut être littéraire sans renoncer à son âme. Ce soir, nous brisons les frontières, nous mélangeons les genres, nous célébrons les mots sous toutes leurs formes. Et surtout, nous vous invitons à écouter, à vous surprendre, à vous laisser emporter. Alors installez-vous confortablement, ouvrez grand vos oreilles et laissez-vous compter Butor comme vous ne l'avez jamais entendu, parce que ce soir à Radio Mani, la poésie prend le micro et elle a des choses à vous dire. Un immense merci à l'agglomération, à l'Archipel Butor, à Assine, à Titus, à Audrey pour cette aventure collective, et à vous, chers auditeurs, auditrices, de jouer. Ce soir, la poésie est à l'antenne, elle n'a jamais été aussi vivante. Et pour m'accompagner ce soir, je ne suis pas seul, il y a bien évidemment Jérémy à la technique, il y a Diff, DJ qui accompagne nos artistes, et puis il y a Bami Bassi avec moi ce soir. Salut Bami, salut merci Laurent. D'avoir répondu présent. J'espère que l'intro n'a pas été trop longue. Et puis j'espère que ça a été fidèle un peu à ce projet-là. Tu le découvres aussi avec moi, ce projet? Je le découvre avec toi, ce projet, et je trouve que l'introduction a été complète. Je pense que tu as tout dit, tu as bien présenté les choses, et je pense qu'on va passer un très bon moment ce soir. Merci Bami. Et puis je pense qu'on va faire signe à nos artistes s'ils nous voient, parce qu'ils vont pouvoir commencer. Donc cher Sine, cher Titus, cher Audrey, les platines sont à vous. Diff, ça va être à toi. Bonsoir, j'espère que vous allez bien. Bonsoir. Ce soir, on va vous présenter un petit projet, un hybride, une collaboration entre le hip-hop et la littérature. Ce soir, on va vous mettre en musique les écrits de Michel Butor, entrecoupés de déclamations faites par Audrey de Buchères. C'est parti, Diff. J'avais nagé pendant des mois dans tes étangs de pourpre sombre, en écoutant le battement de ton cœur et de tes poumons. J'ai eu bien du mal à sortir, mais c'était ma première d'envie. À la première inspiration a répondu le premier cri. Quand on a coupé le cordon, on m'a lavé, enveloppé. À quel profond soulagement lorsque j'ai pu fleurer ta peau. Dans ce monde de bruits aigus, mes yeux s'ouvrant confusément, j'ai identifié peu à peu la fontaine de ma survie. C'est en m'agrippant à tes mains que j'ai conquis les premiers pas. La cuillère vint après le sein, après les chansons, les récits.
peine effleurer votre main. Voici que nos doigts s'entrelacent, votre visage devient larme qui roule autour de vos cheveux pour mettre ma tête à l'envers. Je nage dans votre aquarium, entre les algues de vos cils, et je feuillette vos regards, entre les ailes de vos paumes. Quant à la rudesse des miennes, noir du sang de mes erreurs, comme la plante de mes pieds, arpentant le désert des ruelles se lisse à votre approche pour venir coucher votre fatigue au bout des doigts de mes soupirs. La nuit, le jour se démenait comme chantait le Porello. Toujours courir, toujours partir, le nettoyage et le pressing. Faire valise et les défaire, vite lessive et repassage. Comment finir la salopette qu'il doit porter pour ce grand soir. Les journalistes, les photographes et moi qu'en vais-je photographier. Un peu de sieste en écoutant Ravel, Bartok, Liszt ou Chopin. Sans oublier Domenico, Wolfgang ou bien Jean-Sébastien. Respirant de temps en temps les écritures de mon Michel. Fabriqué avec des tissus glanés aux quatre coins du monde, muni de poches mesurées, de passeports, billets d'avion, porte-monnaie, stylo et clés, agrémenté d'une ceinture qui n'est certes plus nécessaire pour maintenir le pantalon, mais qui sert dans les randonnées pour accrocher veste et sac, si diverses qu'elles puissent être, l'essentiel est dans le bouton. Je porte des cravates en essayant de les varier, fleurs ou dragons, damas, rayures. Mais je ne parvenais jamais à trouver la juste mesure du serrage ou bien c'était lâche, car j'ai tout fait dans ce licol, comme si j'étais un pendu, pour parvenir à me faire pardonner ma libération. Dans salon, cérémonie, l'essentiel est dans le bouton. Nacre, corne, bois d'olivier, céramique, plastique, verre, superposé sur le sternum comme les notes d'un accord, fleurissant en solitaire au sommet de la fermeture métallique digressement par un revers rose gamin. Saint ou machine, tout nous ramène à ce refrain érotico-métaphysique. L'essentiel est dans le bouton. Devant le piège du miroir, des clins d'yeux à n'en plus finir. Mais c'est une autre que je vois, ma mère ou ma fille. Je suis un chaînon dans une famille et je cherche dans les recoins où ont bien pu passer les hommes dont j'entends la rumination. Ouais, j'aurais dû. Et moi aussi, j'aurais dû. Ouais, j'aurais dû. J'aurais dû. J'aurais dû répondre autrement. Je n'ai pas su trouver mes mots. C'est ma dernière timidité, toujours l'esprit de l'escalier. Espérons que ça marchera quand même, ou ce sera tant pis. Encore une fois, j'ai loupé bien difficile à rattraper. J'aurais dû m'y prendre autrement. On m'avait pourtant prévenu, oui mais on n'imaginait pas une maladresse pareille, tout à refaire, un beau gâchis, il y avait bien une idée. Mais tout ce matériau perdu, et surtout, le temps disparu. J'aurais dû choisir autrement. C'est certain, il y avait pourtant un moyen de satisfaire tout le monde. C'est une question d'accent, un sourire, un petit éloge, en plus parfaitement sincère. Tout se serait très bien passé. J'aurais dû m'y prendre autrement. La teinte ne conviendra pas. Non. La teinte ne conviendra pas. Le cadeau s'est empoisonné. Le cadeau s'est empoisonné. Au lieu d'apporter de la joie, il va s'hérisser d'épines qui s'accrocheront dans la chair. J'en subirai les conséquences. Les relations seront changées. J'aurais dû.
J'aurais dû grandir autrement, naître autrement, à qui la faute? Mes parents ne se doutaient pas des chromosomes qu'ils mêlaient. Puis ce fut la guerre, le froid, la faim, les mensonges, l'oubli. Il en a résulté l'ingrat qui voudrait tout recommencer. J'aurais dû vieillir autrement, suivre je ne sais quel régime, escalader les monts, nager, me remettre à photographier, à dessiner, etc. Je ne puis m'en prendre qu'à moi, j'avais toutes les occasions, je n'ai pas su en profiter. J'aurais dû écrire autrement. J'aurais dû écrire autrement. T'aurais dû écrire autrement. On me l'a toujours dit, j'ai cru pouvoir m'en faire comme un tête. J'ai déçu les plus favorables. J'aurais dû m'y prendre autrement. Balancements et rotations, mon autre brille est le vrai pivot de mon horlogerie qui bat. Ressorts et rouages, le pouls du temps sautant dans son émoi. Tandis que la nuit se prolonge et que les heures se succèdent, apportant chacune son timbre. Les trous d'obus, le temps qui fuit, le froid, le bruit, la nourriture on ne sait quand, quelques nouvelles contradictoires, gauloiserie des camarades, plaisanterie des officiers, la puanteur dans les recoins, des cauchemars toute la nuit, la puanteur dans les recoins. Des cauchemars toute la nuit. Il y a longtemps que je n'ai pu voir des arbres vivants avec leurs bourgeons devenant des feuilles. Tous ceux qui se dressent dans ces solitudes se tordent les bras comme des statues de la damnation. Le vent qui se lève dans les soirs d'hiver les fait murmurer comme des fantômes secouant leurs chaînes. Leurs gémissements et les craquements sont interrompus par les explosions de bombes perdues. Alors ils fleurissent en bouquets des chars, ruisselant parfois de vengers de sang sur le sol criblé. Alors ils fleurissent en bouquets des chars, ruisselant parfois de vengers de sang sur le sol criblé. Les avions, la radio nous ont rapprochés les uns des autres. Ces inventions ne trouveront leur vrai sens que dans la bonté de l'être humain, que dans la fraternité, l'amitié et l'unité de tous les hommes. En ce moment même, ma voix atteint des millions de gens à travers le monde. Des millions d'hommes, de femmes et d'enfants désespérés. La boue, la pluie, les trous d'obus, le temps qui fuit, le froid, le bruit, la puanteur dans les recoins, des cauchemars toute la nuit, la puanteur dans les recoins, des cauchemars toute la nuit, toute la nuit, toute la nuit. Soldats, ne vous donnez pas à ces brutes, à une minorité qui vous méprise et qui fait de vous des esclaves, en régiment toute votre vie et qui vous dit ce qu'il faut faire et ce qu'il faut penser, qui vous dirige, vous manœuvre, se sert de vous comme chair à canon et qui vous traite comme du bétail. Ne donnez pas votre vie à ces êtres inhumains, ces hommes machines, avec une machine à la place de la tête et une machine dans le cœur. Vous n'êtes pas des machines, vous n'êtes pas des esclaves, vous êtes des hommes. Des hommes avec tout l'amour du monde dans le cœur. Vous n'avez pas de haine, sinon pour ce qui est inhumain, ce qui n'est pas fait d'amour. Soldats, ne vous battez pas pour l'esclavage, mais pour la liberté. Tu es si jeune. Tu ne sais que je ne veux que ton approche, sentir tes lèvres sur les miennes, ta poitrine écrasant mes seins. Mes mains sauront bien te guider. Après, cela viendra tout seul. Et quand tu te reposeras, je boirai ta respiration.
rédiger quelques messages. Nous ne disons presque rien. Ce n'est ni permis ni possible. Ce langage nous a lâchés. Depuis trop longtemps, nous savons que on ne nous comprendrait pas. Je m'applique à tirer les cordes et tente de filer un son qui me fait vibrer la carcasse. Depuis les pieds jusqu'aux sourcils, comme je voudrais que mon chant réconforte les camarades et résonne jusqu'aux familles en perçant les petits enfants, petits enfants, petits enfants, petits enfants. Ce sont des épaves de sons que je bricole vaguement, entendant le fil de chansons que je fredonne les couplets qui me parlent d'un autre temps que nous ne reverrons jamais. Jamais. Car nous sentons bien que tout tremble dans l'ignorance où l'on nous tient. Frappant le sol avec mes pieds pour bien me pénétrer du rythme et me dégourdir. Je soulage tant de colère accumulée en ces mois de paralysie contre les embusqués, les traîtres, contre les gradés, les bureaux, les empereurs, les présidents. À chaque impact, c'est comme si une explosion de coups de poing frappait à la porte fermée que l'on oppose à nos questions. Sous quelques planches d'hiver, les crépitements nous raniment, imaginant les incendies qui pourraient supprimer nos geôles. Nous aurons conquis quelques mètres, pris d'un grand nombre de morts et pénétré dans les tranchées de l'ennemi. Où tout nous blesse, mais nous n'avons plus d'illusions. Ça s'est déjà produit 20 fois. On reculera dans 2 jours sans que nous y comprenions rien. Pourtant quelque chose évolue derrière ces balancements. On voit maintenant les avions, le téléphone et la radio. Si jamais nous passons cette fleuve de boue, de flammes et d'éclats, nous aurons multiples surprises quand nous rebâtirons nos maisons. Mais pour l'instant, ça va, ça vient tandis que passe une saison. On se réinstalle en cherchant à cicatriser les blessures semblables à celles que nous avons infligées à leur camp. Attendant que les brancardiers évacués, les plus touchés. Vous qui naîtrez la guerre finie que nous voulons espérer dernière, afin que cette expression ne vire pour dire seulement précédente. Essayez d'entretenir les traces qu'auront transmises nos survivants dans cet univers probablement plus ouvert, lumineux et rapide, où l'on devrait vivre plus longtemps, plus longtemps, plus longtemps, plus longtemps, plus longtemps. Vous aurez bien envie de fermer. J'aurais bien envie de fermer. Vous aurez bien envie de fermer le volume de notre malheur. Des épaules qui se déploient pour accorder une caresse, puis se referment brusquement. Avec les bras pour protéger la poitrine contre les flammes de certains regards dévorants. Ce n'est pas un refus complet, mais il faut encore un effort. Nos antennes s'embrouillent, nous n'arrivons plus à trouver le chemin qui ramène à la ruche. Nous sommes attendus par nos sœurs ouvrières. Nos yeux multipliés ne voient plus que des ombres, comme si la journée était déjà finie. L'hiver va nous surprendre écarrés dans les champs. Je ne sais quel poison s'insinue dans nos veines. Nos ailes ralentissent, nos pas maladroites ne nous permettent plus d'amasser le pollen. D'amasser le pollen, d'amasser le pollen, d'amasser le pollen, d'amasser le pollen. Ouais.
Nous aimons la fumée que vous venez répandre avec votre costume ultra cérémonieux. Lorsque vous récoltez le miel de nos rayons, nous vous faisions confiance. Nous savions qu'en échange vous nous apporteriez tous les soins nécessaires, nos architectures et nos nourrissements. Mais que s'est-il passé? Le pacte est-il rompu? Nous abandonnez-vous? N'êtes-vous plus capable de nous entretenir et de nous protéger? Et de nous protéger. N'êtes-vous plus capable de nous entretenir et de nous protéger? Et de nous protéger. Que s'est-il passé? Que s'est-il passé? Rompu, nous abandonnez-vous. N'êtes-vous plus capable de nous entretenir et de nous protéger? Nous vous faisions confiance, nous savions qu'en échange vous nous apporteriez tous les soins nécessaires à nos architectures et nos nourrissements. Nous aimons la fumée que vous venez répandre avec votre costume ultra cérémonieux. Lorsque vous récoltez le miel de nos rayons, je ne sais quel poison s'insinue dans nos veines. Nos ailes ralentissent, nos pattes maladroites ne nous permettent plus d'amasser le pollen. Nos yeux multipliés ne voient plus que des ombres, comme si la journée était déjà finie. L'hiver va nous surprendre, égarés dans les champs, nos antennes s'embrouillent et nous n'arrivons plus à trouver le chemin qui ramène à la ruche. Nous sommes attendus par nos sœurs ouvrières. Nous sommes attendus par nos sœurs ouvrières. Par nos sœurs ouvrières. Gardienne des rises et des jeux, rien de vulgaire ou relâché. Soignez la musicalité et l'élégance du dessin. La chorégraphie des soupirs entoure les chevaux des joies. Les oiseaux viennent sur mes mains pour me suggérer des figures. Yeah. Où suis-je dans ce paysage où tout répond à autre chose? Où suis-je mais surtout qui suis-je? Dans ce miroir à double face où je suis caché quelque part parmi la foule des migrants qui ont laissé tout leur bagage à la douane du dernier souffle. La cloche sonne, les heures passent, l'église croule, panneau voyage. Et je se profile attentif, les yeux fixés sur la fontaine d'où naissent les 4 ruisseaux qui deviendront les 4 fleuves, arrosant les parties du monde qu'aurait pu devenir le nôtre si nous avions su le garder exempt de toute corruption. Révolution, transformation, dégradation, inondation. Yeah. Car les vertus se pervertissent comme s'illuminent les vices. La foi devenant fanatisme. L'orgueil éclosant en fierté, de l'espérance à l'indolence, de l'envie à l'émulation, la brutalité de la force, les oublis de la charité, en haut, en bas, devant, derrière, envers, endroit, hier, demain. La colère devenant sainte, l'indignation devant l'horreur, l'injustice de nos justices, luxure, générosité, gourmandise, curiosité, paraissent germant en loisir, les ruses des libérations, les progrès des retardataires. Dedans, dehors, à droite, à gauche, avant, après, jamais, toujours. Yeah. La traversée des apparences, des déserts et des maladies. Au-delà de la vieillesse, la transmutation des valeurs survivant à chaque naufrage. Parmi les océans du doute, pour aborder aux archipels où l'on cueille le rameau d'or. Je me recule pour admirer les deux panneaux dans leur ensemble.
Au carnaval de l'univers, ange s'amuse diablement. Les démons leur montrent comment on peut jouer avec le feu. Le vieux Père Noël absent leur donne sa bénédiction. Et c'est pour les siècles des siècles, éternité d'éternité. Question, envoi, question. Question, envoi, ça part. Je l'ai. En écoutant la voix du luth, mes hanches, mes seins se transforment en serpents s'enroulant autour de ma colonne vertébrale, tel un caducée de mercure, apportant ma divination à la guérison des malades et au progrès du lendemain. Il paraît que j'aurai des droits. Il paraît que j'aurai des droits, nous dit l'homme en se réveillant. J'avoue que cela me surprend. Durant des siècles d'esclavage, on nous a fait forger les armes pour les retourner contre nous, en nous payant de beaux discours. Plus quelques sous pour nous saouler, et puis nous voici dans la rue. On nous dit restructuration technique et mondialisation. On nous promet monts et merveilles, mais nous sommes laissés pour compte. Et tout ce qui nous est resté, c'est le droit d'attendre au guichet pour qu'on fasse valoir nos droits. On me dit que j'aurai des droits. Dit la femme, ouvrant ses paupières. À part celui de vous porter pendant 9 mois et d'accoucher, vous allaitez et vous torchez. Avec celui de cuisiner, lessiver, trimballer et recoudre. Ou celui de se parer pour stimuler votre machine. Chaque soir un peu plus rouillé quand vous arrachez notre voile à peine fendue pour nos yeux. On a seulement toléré en nous mesurant la parole que nous partagions vos travaux sans que vous allégiez les nôtres. Il part fort peu de mes droits. Balbutie l'enfant qui se dresse l'œil sur le trou de la serrure pour voir ce que font ses parents quand ils ont fermé la lumière dans ma chambre en s'imaginant que je m'endors paisiblement alors que mon âme fermente. Si nous parvenons à poser les questions qui nous préoccupent, ils se détournent l'air gêné en nous rappelant nos devoirs, se drapant dans leur héritage dont ils nous lèvent les lambeaux sans nous expliquer la manière dont nous pourrions en profiter. I have a dream. Questionneurs de tous les pays, de tout âge, sexe et couleur, unissons-nous pour réclamer le droit de connaître nos droits, pour rappeler à leur devoir ceux qui voudraient nous empêcher d'ouvrir la fente de nos voiles, d'agrandir le trou des serrures dans une terre en déshérence, pour un peu tasser l'espérance qui s'effiloche au cours des bourses, pour délivrer nos regards et multiplier nos travaux. Au loisir de reconnaissance. Concert d'improvisation. Les concerts d'improvisation, hein. J'ai cru que j'avais des droits. J'ai cru que j'avais des droits. Mesdames, messieurs, faites un maximum de bruit s'il vous plaît pour Audrey de Buchère. Juste ici, notre autrice, dont ces livres sont à disposition d'ailleurs, n'hésitez pas. Si vous voulez voir le Mont Blanc, il faudra descendre en vallée ou grimper jusqu'à la réserve où vivent les grands animaux. Mais vous apercevrez Genève, son lac, son jet d'eau, ses avions. Le Jura français, le Salève
et la chaîne des Aravis. Depuis le jardin en balcon, sur un dépens suavement coloré par les escaliers, vous écouterez la rumeur de l'arbre, l'autoroute blanche, chemin de fer, hélicoptère, surveillant le trafic d'en bas, s'apaisant dans le crépuscule. C'est déjà la fin de l'été, les poiriers deviennent carmins. Il y a déjà bien longtemps que les oiseaux ne chantent plus. Après leur récital de mai, s'enferment en répétition. Pour le printemps de la musique, Mélèze mettent leur chasuble, on va finir devant danger. Cueillir les prunes et les pommes, rentrer du bois pour les soirées d'hiver, où l'on dégustera la bière brune au coin du feu, suivant les lendemains matins. Lever les rideaux des brouillards, pour l'opéra du temps qui passe. Les rues d'un pays fabuleux bruissent encore dans ma tête. Les heures y galopent comme un troupeau de chevaux fous en Mongolie. Avant que j'ouvre le courrier à mon scellé sur mon bureau éclair, le chien noir vient me supplier de lui lancer un caillou dans la neige. Telle une poussinière, l'époque des châtaignes, attendre à ma serre dans le poignet d'écorce qui leur ouvre les bras en préparant l'hiver. Brindilles, rainures, quelques feuilles de lierre, cylindres parallèles comme des tuyaux d'or renversés par le vent dans la nef dévastée. Rameaux entremêlés pour construire un radeau. Nous faisons dériver sur flaques et torrents de méandres en asile, de brèches en couture. Les griffes des racines stabilisent le val. Doucement ruissellent fougères et cailloux, caressant les aiguilles des oursins de la terre. L'apparence d'un lac entre ces deux montagnes. Les feuilles amarrées serviront de pirogue aux elfes en rupture cherchant d'autres cavernes. Le serpent famélique bouche complètement de sa langue ligneuse. L'orifice où grésille les nids, dans l'impatience de leur premier envol. Guider mes frères sur la rive, envisager d'autres forêts, me débattre parmi les lianes pour parvenir à la clairière. Aller rendre visite aux hommes au lieu de les laisser venir, munis de leurs armes tranchantes, de la hache aussi mécanique. Coloniser les oasis, changer le climat peu à peu, enfoncer racines brûlantes dans les ruines des anciens temples. Dans le désert méditant sur l'éternité, l'origine de la planète, la dispersion de mes ancêtres. Nos enfants trouvant d'autres feuilles pour capter l'énergie des arbres et protéger l'évolution d'animaux inventeurs de langue. Le jour radio s'élève. Rendez-vous sous le geyser, nous pouvons y rencontrer gens de tous les continents. Qui cherchent des solutions pour les conflits incessants qui déchirent la planète. Dans sa couronne de douane, qui s'humanise au passage des traités et des années, la princesse du Léman admire l'émigration des oiseaux qui lui enseignent les chemins de l'ouverture. Il y a quelques années, la richesse qui s'amasse dans les coffres forts des banques et les caves du port franc était encore frileuse. C'était une ville grise. Le feu d'artifice explose, enfermé dans l'horizon des montagnes étrangères. La pollution se condense dans la brume de l'hiver, comme un couvercle effaçant les espoirs d'apaisement, les conquêtes de l'espace. Au printemps, cela remonte comme un rideau de théâtre, le long de pentes flambant dans la mare des reflets. Des invasions de tulipes, torches de libération, évangile botanique dans les anciennes campagnes, des arbres géants plantés. Il y a plus de 2 siècles, venus de l'autre côté de l'océan Atlantique. Ombrage, méditation des héritiers des Lumières, et les grandes roseraies font éclore leur parfum, tandis que les physiciens font exploser les atomes dans un tunnel circulaire pour vérifier les limites, trouver comment les franchir. De l'autre côté du pré, au prix des fleurs sauvages, graminées se balançant, pissenlit sous la rosée. L'école de mon enfance lance toujours ses cris verts pendant les récréations. Au long des 4 saisons, les ombres des arbres tournent. D'abord le dessin des branches, puis les stompes des bourgeons, les touches de l'éclosion, les parfums et les pétales, les fruits, la pourpre et la pluie. Les ongles d'un clavecin se faufilent sur les touffes, y aiguisant leurs ciseaux, leurs épingles, leurs aiguilles. Pour recoudre les accros dans l'écoulement du temps et les pliages du soir. Quand c'est le temps des oiseaux, l'imagination des mères cherche des meilleurs endroits pour disposer ses dialogues. Et quand le rayon de lune remplace du soleil, le rossignol improvise. Un tas de sable doré, une plage à domicile, avec récipients divers que l'on rangera demain. Des parasols à rayures et des meubles de métal qu'il faudra bientôt repeindre. Les fenêtres se transforment en rectangles de lumière sur le mur de la maison, qui s'assombrit peu à peu. On interrompt sa lecture et l'on referme le livre qu'on ne peut plus déchiffrer. Et l'on referme le livre, et l'on referme le livre. Merci pour votre écoute. Merci à tous. Déclamation universelle. Chers amis,
Nous avons choisi ces poèmes non pas par hasard, mais puisqu'ils faisaient écho notamment à l'actualité brûlante du moment. Donc c'est pour ça qu'on vous a servi et des textes qui parlent de notre région, parce que c'est notre région de cœur évidemment, et des textes qui parlent de la guerre. Donc on espère que ça vous a un peu touché, parce que ça reste tout à fait d'actualité alors que ça a été écrit il y a quand même quelques années. Donc je laisse le micro à nos deux amis ici, Sine s'il vous plaît et Audrey de Buchères, qui vont donc vous interpréter un recueil de poésie écrite par notre chère Audrey, mis en musique par notre chère Sine, et vous allez voir, ils font un très très beau couple. Nous étions des aimants que la sagesse n'a jamais fait amant. Il va me manquer, ton regard assoiffé, transmuté dès que mon image le traversait. Rien n'est jamais, ce mur en plus jamais. Il restait impossible, un rien d'impossible. Il restait un peut-être, un jour, un qui sait. Il restait une fenêtre ouverte sur une cour. Il restait un danger, il demeure un jamais. Une clôture, un barbelé, un jamais haut et court. Désirant habile, ouvre ma cage thoracique, arrache mon cœur, il est à toi. Mon cœur comme un vagin, tout t'appartient. Même mes reins, tout est à toi. De mon cerveau à mon estomac. Prends et fais-en ce que tu voudras. Ne vois-tu pas que t'avoir contre moi en moi ne suffit pas? Infiltre-toi dans chaque pore de ma peau. Dilue-toi en moi, laisse-moi intégrer ton corps, échauffer, laisse-moi l'absorber. Étouffe-moi dans tes bras trop serrés. Cramponne-toi jusqu'à me blesser. Ne vois-tu pas que t'avoir contre moi en moi ne suffit pas? Ne crains pas de m'abîmer, sois mon tyran, sois mon roi. Que tes mains brûlantes sur mon cou m'empêchent de respirer. Que ton corps lourd plaqué sur moi flingue mon cœur, éteigne mes pensées. Ne vois-tu pas que t'avoir contre moi en moi ne suffit pas? Laisse-moi t'avaler tout entier, écrase mon thorax et libère ma voix. Que nos esprits ne soient plus que désirs et soupirs entremêlés. Que ta peau use ma peau jusqu'à ce que la sueur la fasse pleurer. Ne vois-tu pas que t'avoir contre moi en moi ne suffit pas? Car c'est ainsi que je te désire, et c'est ainsi que je veux vivre et aimer. D'un désir violent, un désir qui tue tout autant qu'il rend vivant. Parce que c'est par ma peau qu'enfin je muselle mon cerveau. C'est par ma peau qu'enfin je muselle mon cerveau. Le chant du désir, je suis le tambour dans ton ventre. Le chaman ne t'est pas instinct, je suis l'animal hors de ton antre. Ton naturel revient de loin, je suis les fleurs sur ta peau. La danse sans fin de ta transe, je suis la sueur perlant ton dos, de la fièvre de ton appétence. Je suis ta boîte de Pandore, le frisson de tes palpitations. Je suis l'ouverture de ton corps, la déraison de ta précipitation. Je suis la coupe de tes mains, le réceptacle à tes vides. Je dépasse ton envie, tes besoins, j'efface le temps de tes rides. Je suis tous tes vertiges, ton urgente impatience. Je suis ta silhouette calibiche, pareil d'Oli de ta démence. Je suis du désir, son parangon. Je suis de tes soupirs, leur incarnation. Ouais, s'embraser. On devrait s'embrasser avant de s'emballer. On devrait s'enlacer avant de s'embraser. Tourner 7 fois ta langue dans ma bouche, y'a que là que l'on sait. On devrait se mettre dans de beaux draps avant de s'inquiéter de ce qui la tiendra. Voir comme les corps parlent et touchent sans ça, on ne sait pas. On ne devrait rien dire avant ça. On ne devrait pas frémir sans ça. On ne devrait pas souffrir avant d'explorer ça. Avant d'éprouver ça.
enchaîné. Je suis à toi, comme enchaîné, je ne parviens pas à te laisser. Ton visage m'obsède, ce visage triste et fermé, je n'arrive pas à l'oublier. Je t'aime tellement, ne le vois-tu pas? C'est dément, je t'aime et je te hais tout en même temps. Je n'arrive pas à te quitter, je suis à toi comme enchaîné. Je n'arrive pas à me concentrer sur moi quand je sens que toi, ça ne va pas. Je n'arrive pas à te lâcher, je t'aime tellement. Ne le vois-tu pas? Ne le vois-tu pas? C'est effrayant, t'es possédé de ma volonté. Je n'arrive pas à me libérer. Je suis à toi comme enchaîné, je suis à toi comme harcelé, t'es possédé. Je suis à toi irraisonné. Elle s'est posée sur ma poitrine, griffe enfoncée, elle repliée. Sa bouche a possédé la mienne, langue d'opaline, baiser strychnine. Elle a soufflé de toute son âme et la pierre s'est mue en chair. Il est possible que ce soit trop tard, il est possible que le mal soit fait, il est possible que je sois en retard pour vivre ce que la vie promet. Il est possible que ce soit tard, trop tard, que mon cœur soit déjà emporté et qu'il ne reste que les regrets, cette tristesse qui s'attarde dans mon cœur comme dans ma tête. Cet appel que mon corps hurle comme une violente tempête. La perte, la confusion, le déni, enluminé de douces illusions. La face contre terre pour mieux taire le mal. Ce que le mal a fait, quand le mal est fait, ce qui nous brûle. Je me réchauffe à vos sourires. Je me nourris à vos lèvres, je danse pour vos plaisirs, je grandis dans vos rêves, j'alimente vos envies, je veille sans trêve à porter le soleil, qu'importe si, ce faisant, je me brûle aux flammes de la vie. Sa voix est mon radar, son souffle est mon carburant. Ses yeux sont mes phares, ses mains sont mes assaillants. Son corps m'emmène en voyage loin à travers mes os. Et lorsque je suis perdu, je nage, ses bras sont mon vaisseau. Il offre des bouquets de fleurs pour essuyer des torrents de larmes, pensant qu'on pense un cœur avec quelques pétales. Mais la corolle s'effondre tôt ou tard, une tige coupée ne repousse jamais. Si l'apparente beauté peut être préservée, le cœur une fois séché ne saurait être touché sans s'effriter. Il y a ton manteau qui sèche au soleil et qui me nargue de ton absence. Ton manteau qui te rend présent en pleine absence. Il y a ton manteau qui sèche au soleil à mesure que ton évocation éveille mes sens. Ton manteau posé comme la trace de ton corps en évanescence. Il y a ton manteau qui sèche au soleil près de mes pensées indécentes. Ton manteau vide de toi qui souffle, remplis-moi. Écho de mon ventre qui te désire. Là, mon cœur ventile, hyperventile. Mes mains tremblent, mes pieds perdent le fil. Ma voix suspend sa parole. Je cherche mon air, un air de rien, une contenance dissimulant mes sentiments. J'inspire, j'expire et j'aspire à demain. Que la chaleur advienne et que tourne à nouveau le ventilateur de mon cœur. Accessible. Votre appel ne peut aboutir. Montre-moi le temps qui passe, qui file entre les doigts. Que les heures de bonheur ne se rattrapent pas. Montre-moi que j'ai tort de vouloir profiter chaque minute, chaque seconde du temps que la vie voudra bien me laisser. On oublie trop facilement que le temps nous est compté. Montre-moi le chemin, montre-moi que j'ai tort. N'aie pas peur de me blesser. Le cœur a ses raisons que la raison ignore. Et je suis aveuglé, j'enfouis mon nez dans le creux de l'épaule et reconnecte ce qui peut l'être. Rejoins mon animalité, l'oreille s'emplit au rythme de l'artère qui pulse crescendo. Sous mes doigts collés au terre, je goûte la peau aigre et salée. Je m'enivre des effluves musqués et je plonge contre Morphée, ivre, apaisé. Je t'apprendrai à lire entre mes lignes, à maîtriser la courbe de mon cul, à glisser comme on aime, à dégrafer mes hauts. Je t'écrirai BC, tout l'alphabet, et je te ferai CD. Notre correspondance sera X. Loin des lambda, tout l'univers, il y a ces mots trop petits pour contenir tout ce que l'on veut dire.
Ces mots pourtant jolis, inventés tout exprès, mais qui ne sauraient englober toute l'étendue de nos pensées. Il y a ces gestes minuscules qui contiennent des univers entiers. Il y a l'eau froide versée dans le café. Il y a cet arbre vers lequel on retourne se poser. Il y a la mousse, l'ail des sources. Il y a les mots que l'on n'a plus besoin de dire, les phrases que l'on n'a plus à finir. Il y a la musique du matin au soir. Il y a les n'importe quoi dans lesquels on s'élance avec joie. Il y a le matelas au milieu du salon. Il y a les volets clos pour de bon. Il y a les mots, il y en a tout un flot. Il y a les mots, il y en a tout un flot. Il y a les danses, il y a les bols, il y a leurs sons. Il y a les goûters de minuit, les rires au milieu de la nuit. Il y a ce besoin de rituel, de pleine lune, de nouvelles. Il y a tout ce qui n'existait pas. Il y a tout ce que je suis multiplié par lui. Il y a tout ce que je dois à l'univers et moi. Le toit du monde, j'ai gravi les monts. J'ai gravi une fois, j'ai chuté. Des plages, j'ai plongé 1000 fois, j'ai perdu pied. 1000 fois j'ai avancé et je suis là à observer le monde depuis son toit. Et je suis là à faire de toi mon monde, un monde de toi. Que mes bras soient le lit de ton refuge, que mes lèvres soient le miel de ton abreuvoir, que ma langue soit la plus envoûtante de tes musiques, que mon oreille soit le réceptacle de tes désirs, que mon corps tout entier soit le nid de tes envies. Soleil perdu. Elle indique le nord plutôt que le sud, le froid plutôt que le chaud, les pentes verglacées plutôt que les douces déclivités. L'homme a créé la boussole en jour de contrariété, alors je choisis de la perdre, je choisis de faire sans, je me guide au soleil et au vent. Ne me réveille pas, laisse-moi dormir encore un peu. Ne me réveille pas, laisse-moi rêver encore un peu. Le corps sous la couette, des songes plein la tête en absence, le corps dans l'essence, protège-moi. Ne laisse pas la réalité heurter les rêves qui parlent de toi. Dans sa main. Dans sa main, je suis devenu docile. Les yeux bandés, je me guide à sa voix. Il me dresse à coups de caresses, me nourrit avec ses doigts. Et lorsqu'il défait mes chaînes, je ne m'enfuis pas. J'ai oublié que j'étais un aigle. Je suis devenu sa proie. Il y a des jours où tu oublieras les frissons sur ta peau, la chaleur de mon corps, les battements de ton cœur, mon souffle dans tes cheveux, le sable sur ton dos, le chant des oiseaux, le cri de ton estomac. Il y a des jours où tu oublieras qu'être vivant, avant tout c'est ça. À force de vide, à force d'absence, à force de mauvais d'actes assassins, le cœur et le corps se détachent. D'abord le cœur comme un réflexe, d'abord le sang comme un instinct. Le corps attend encore un temps, mu par ses propres besoins. Une mouvance avide, la mémoire d'une danse, une ombre insipide, un dernier refrain. Mais à force de vide, à force d'absence, le corps suit le cœur et à son tour s'éteint. Rattrape-moi, vite, je vais tomber, accroche-moi, vite. Mes mains en ripé, attache-moi à toi. Ne me laisse pas glisser, là où même le vent fait demi-tour, là où il n'y a plus de possible retour. Les yeux grands ouverts, je te guette, je t'espère. J'attends que tu reviennes me chercher. C'est la goutte du vase qui déborde, le virage trop serré qui s'aborde, le trop plein de ces riens qui s'aborde. L'eau se répand sous la poussière tapie. Tu la retiens de ton enfant trop petit. Et le sel de tes yeux prend la fuite vers des jours plus heureux. J'aspire les rires, je vis des riens. J'avale vos mots, je savoure vos mains. Je brandis l'amour au milieu des chiens. Je suis vide de haine et mon cœur a faim. Laisse-moi glisser sous ta carapace. Enroule-moi, déroule-moi, protège-moi des rapaces prêts à se jeter sur moi. Sois mon seul vêtement, mon armure, mon amour, mon amant. Et qu'au milieu de nos paresses coule ce que tu as de plus grand. Les mains se frôlent, les doigts papillonnent, phalanges en miroir, pulpe en abreuvoir. Les mains se sèchent, les doigts se bougent, phalange en extension, pulpe faite de palpitations. Les mains se serrent, les doigts errent, phalange reliées, pulpe électrisée. Les corps imitent les mains. Elles ont ouvert le chemin. J'ai mis des gouttes d'eau à sécher, des gouttes de vie, des larmes salées.
Je les ai étendues, bien alignées, délicatement, la langue tardée, je les ai goûtées. Elles ont la saveur de ta peau rincée par les vagues à l'âme, l'exhalaison de nos draps froissés par nos nuits pyromanes. Va falloir que vous poussiez un peu. C'est pas grave, te laisse pas perturber par le début. Les mots, les phrases qui obstruent mon cerveau. Je pitch mes folles et à vie d'espérance. Je dispatche sans relâche, à chacun sa chance. J'accouple les petits bonheurs, patchwork d'humaine chaleur. Je colle des patchs de syntagme sur ma peau, mantra thermocollant réparant jusqu'aux os. J'attends la vague, le tsunami, l'écume des jours qui balaient l'ennui. Depuis mon temple, mon repère, je contemple les vents contraires, j'attends la vague, la déferlante offrant mon corps à la houle amante, prête à surfer, prête à glisser sur la lame qui emporte les âmes. Il se dresse là, majestueux et droit, plein de nervures et de cicatrices. Mais droit, je caresse ses rayures comme autant de ratures, d'essais avortés, de tentatives effondrées. Je pose ma joue contre les gravures de son passé, j'embrasse ses plaies, suture de sa liberté. J'écoute la sève monter, on défait une chevelure comme on dégrafe un corsage. C'est une invitation, hein. Je t'en prie, ne sois pas sage. On lâche les cheveux comme on lâche les chevaux, pour que le temps de nos jeux on redevienne sauvage. J'ai mis cette jupe qui s'enlève d'un mouvement, celle que les mauvais chiens arrachent avec les dents. J'ai glissé dans mes cheveux des armes par destination, de pique à chignon. J'ai laissé le vent s'engouffrer, j'ai pris le temps d'être mouillé. J'ai libéré mes pieds, j'ai marché dans la nuit pour rejoindre ton lit, mu par rien, juste par l'instinct des mauvais chiens. Main en l'air, je ne bouge pas, j'obéis, je m'assois. Tu m'attaches, un apache, tu me lis, un délit, c'est un braquage en règle, un hold-up charnel. Je m'abandonne, je me rends, je te laisse kidnapper toute ma volonté. Toute ma volonté. Il y aura la sueur et les larmes, la fierté qu'on ravale, comme d'autres leurs rumeurs nasales. Il y a les cris, les c'est fini, mais il y aura mes mains fraîches sur ton front, sur ton dos, mes doigts papillons et mon corps comme un ultime refuge. J'offrirai ma peau à l'herbe mouillée, je donnerai mes soupirs à la mousse rincée, j'appliquerai mes lèvres au tronc gorgé. Et dans cette église à corps ouvert, dans cette nef faite de chair, je t'invoquerai, toi et toutes les fées de l'univers. Propose, dépose, oppose, vent sur vent, décrit, séduit et te surprend, incessant, à t'en foutre le tournis. Il perce dans les cieux de tes illusions, manipule tendancieux toutes tes hésitations, que le sang frappe au temple de tes respirations. Il tente, se tente, tu t'étends, et tu débordes l'envie, et tu avales la vie. Ton pire ennemi, ton meilleur allié, ta part de génie et d'immaturité. C'est ton moteur et tous ses freins, ton ouverture et tes outrages. C'est une épice qu'il convient de doser. C'est une épice qu'il convient de doser. Je ferai de la vie mon repas et de toi mon goûter. Je dévorerai le monde et ta peau chauffée. J'amuserai ta bouche de saveur épicée. J'avalerai l'abondance de ta corne et ton cou pressé sera en cas entre mes doigts.
Il aurait suffi que tu sois au bon moment présent pour que je cesse de camper mes positions et que je cède à tes paysages. Il aurait suffi que ton temps me soit décompté pour que j'allonge mes heures et que je plante la tente. Il aurait suffi que tu me serres dans tes dangereux virages pour que tu combles ma vacance et que tu me pilotes. Il aurait suffi de ces rien au timing précis pour que sans fin je sois tes voyages. Quand il n'y aura plus de mots auxquels me raccrocher, quand je ne pourrai plus te rattraper, je borderai le précipice avant de t'embrasser. Tu serais de onomatopée pour garder nos fous et je me jetterai devant toi à genoux pour que mes oula soient tes alléluia. Je me resserre d'un cran, provoque le rapprochement. Je te fais flux tendu dans mes sables mouvants. Je te remets dans l'axe par l'hélicoïdal de mes mouvements. De nos corps, comme des engrenages au parfait emboîtement, propulse le fluide de nos échauffements. Je te ferai éleveur pour m'élever plus haut que je n'ai jamais été. Je te ferai restaurateur pour restaurer ce que d'autres ont abîmé. Je te ferai producteur pour récolter mes rires et tous mes soupirs. Dans cette ferme où je serai ton verger, aucun de mes fruits ne te sera interdit. Une contestation, le haïku se prête au cul. Étrange poésie, courte allégorie, des sens mis dessus. Courte évocation, juste 1, 5, 7, 5, 17 syllabes. Coupable, 5 à 7 démos, 1, 5, 7, 5, 17 syllabes. 5 à 7 démos, que mon ventre brûle. Sous tes doigts collés au terre, que la fièvre advienne, que la fièvre advienne. Étouffe de chaleur, brûle son sévice caché. Et plonge à présent. Merci messieurs, dames. C'était le projet À cœur pendu, la collaboration entre une écrivaine et un rappeur. J'espère que ça vous a plu. Vous pouvez trouver ça sur les réseaux sociaux, partout. Signe officiel, Audrey de la Vilaine sur Instagram. Vous pourrez trouver cet album sur toutes les plateformes YouTube, Spotify, Deezer. Allez vous faire plaisir. Si ça vous a plu, ça donnera de la force au projet, ça lui permettra de vivre. Merci beaucoup pour votre écoute. Et bonne soirée à tout le monde. Merci beaucoup. Chers auditeurs, chers auditrices, vous l'aurez compris, on est toujours sur Radio Mani et c'était une édition spéciale justement, la REF. Spéciale pourquoi ? Parce que vous l'aurez compris, il y a eu un concert monumental, poétique, incroyable. Mais avant de revenir vraiment sur ce concert-là,